paykoy, hiya koy paykoy ɗoo non. Mawɓe maɓɓe no dépensude. Naɓana ɓe chaque fin de mois, yoɓana ɓe école. Paykoy tosokoy nii, boboy nii. Sa a ndaari, a remarque, a tawi kadi ko paykoy miskiino tun. Ɓe baabe mum woni wartaade hoore karahan, yoɓira hoore karahan école privée. Tawata ko yahu école, suuɗo, yalta janngata, boboy foto koy nii. Ça fait ka jooni, ka men on jooni hulɓinike. Jooni ko boboy koy hiɗa jannde. Paykoy koy hiɗa jannde. Mawɗo no yanngaade. Fii to fus manku. Fii yo ɓiɓɓe ɓen yo kato resisa. Kamɓe golle ɗen ko yahugol suuɗo, jaɓataa janngude. Wattaa métier, janngataa. Ɗum ɗon non hara mawɗo on anndaa ko non a waɗeede. Ɓen si no janngude o anndaa. Kanko ko anndi tun si fin de mois maayi, o yoɓay chaque fin de mois. Ɓiɗɗo ma on paasaade hoore ɗum no ŋalɗina ma. Dowa ka ŋalɗingol jamaa on. Parce que jooni paykoy koy alaa janngude. Si paykun ma paasaali to ŋalɗine. Parce que jannde alaa. Taare paykoy woni koy suuɗaade boboy. Safi no yurmi, no yurmi wallaahi. Mawɓe ɓen, yo wattan yila surtout neeniraaɓe ɓen, wonɓe dankaade ɓiɓɓe ɓen. Si feere alaa, ƴettee ɓiɓɓe mon ɓe naadon école ɓurɗo ɓattaade on, hara ɗon chaque fois ɗon waawi yaade vérifier on. On yaade école, yodda e message on. So ƴetti ɓiɗɗo ma naɓi mo ko école woɗɗiti, a waawataa yaade vérifier. Rewɓe ɓen kadi alaa vérifier de ɓiɓɓe ɓen. Ɓe alaa yaade ko école ɓe vérifier, ɓe ndaara ɓiɓɓe ɓen si no yawde école. Parce que ko kamɓe acciraa ko suudu, ɓiya no yehi golle, mawɓe no yehi golle. Ko maa neeniraaɓe ɓen kadi wattiro ɗum ɗon. Ndaara si ɓiɓɓe ɓen no yawde école. Naa ko ɓe habbo tun fin de mois, parce que si ɓe yaltinaama fin de mois, ko kamɓe attotoo jooɗagol inna paykoy ko no yaltinaa fin de mois. Hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ronku heɓangol fin de mois. Ɓen anndi. Hiɗen anndi, jamaa on ko maa jaɓa ɗum ɗon. Rewɓe ɓen kadi wattiro ɗum no waɗa golle mum ɗen. Yaha vérifier ɓiɓɓe ɓen si no yaade école. A waawataa janngugol ɓiɓɓe ɓen ko goonga. Kono a waawi yaade vérifier, ndaara si ɓe janngude. Ndaara si ɓe alaa soomude. Voilà. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Voilà, na juutingol haala, c'est votre animateur Sulkoyin, abonné ko page Sulkoyin 224, Sulkoyin 224.